Bonswar, nou bilten pour sa Merkredi le 25 Oktob, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Konsep en sant ekselans pour ledikasyon segonder lo zil Perseverance i parmi enn bann size ki ti ganny diskite ozordi dan miting ekstraordiner Konsey Minis dirize par Prezidan Danny Faure. Fasilite e kondisyon bann prizonnyen Montagne Posée i kapab ganny amelyore si tou dimoun konsernen i travay ansanm. Se Minis responsab pour Zafer Entern, Madanm Macsuzy Mondon, ki'n fer sa resorti pandan en vizit laba. Omwen 124 dimoun in mor avek lapes Madagaskar depi konmansman Out sa lannen e sitiasyon i reste touzour grav laba, sirtou dan lavil Tamatave. En repetisyon eleksyon prezidansyel i konmanse demen Kenya. Nouvel an detay aprezan. Prezidan Danny Faure in prezid en miting ekstraordiner Konsey Minis ozordi. Enn bann size ki'n ganny diskite se konsep en sant ekselans pour ledikasyon segonder lo zil Perseverance. Apre ki zot in konsider lopinyon paran ek partner e pran kont lezot fakter lozistik, Konsey Minis in deside ki pli bon lapros la se pour konsantre lo lekselans dan tou lekol primer e segonder, ki dan tou ka i devret lobzektif primer sistenm ledikasyon. Miting ekstraordiner Konsey Minis in deside alor ki lekol segonder Perseverance pou aprezan fonksyonn konman en lekol segonder rezyonal normal avek etidyan sorti dan bann zonn parey ti'n planifye. Konsey Minis in osi met lanfaz pour bann etidyan, paran, ansenyan e kominote zwe en rol pli responsab pour ganny lekselans dan ledikasyon. Pour atenn sa lobzektif, in ganny propoze ki bann diferan parti konsernen i siny en kontra obligatwar ki souliny responsabilite ki zot devret onore. Si kontra pa ganny onore, pou annan aksyon korektiv ferm. Konsey Minis in osi aprouv lamannman avek sirkiler 2013 lo ladministrasyon vwayaz aletranze. Zot in revwar bann allowance pour reflekte kou aktyel pour vwayaz, akomodasyon e lezot depans ki bann zofisye gouvernman i fer ler zot lo misyon ofisyel aletranze. Konsey Minis in osi aprouv konsep ek lenplimantasyon plan pour proze Aldabra House ki pou baze Roche Caiman. Sa proze i enn ki pou permet dimoun ganny leksperyans preski reel lo fason ki Aldabra i ete. Konsey Minis in osi ganny met azour lo bann diskisyon e rezilta miting ki Prezidan ti fer avek Lasosyasyon Ners yer. Sesel ek Moris in fer zot 12yenm sesyon komisyon konzwent sa semenn dan kapital Moris, Port Louis. Sa komisyon i en platform kot le de pei i diskit plizyer size korperasyon bilateral. E dan sa enn rankont, bann size ti ledikasyon, lasante, teknolozi, kominikasyon, lenformasyon, sosyal, prizon, lapolis e domenn legal. Delegasyon Sesel ti dirize par Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer, Manmzel Michelle Murray, e sa rankont in fer de zour avan ki Prezidan Danny Faure i fer son premye vizit deta Moris, i kit pei demen, e Manmzel Murray in dekrir sa rankont konman en sikse. Chargé d'affaires pour Lanmerik, Madanm Melanie Zimmerman, in rankontre Vis Prezidan Vincent Meriton, sa in fer ozordi apremidi, kot in apre rankontre Prezidan Faure. Pandan sa rankont, Madanm Zimmerman ek Vis Prezidan ti adres plizyer size, tel ki relasyon bilateral ant Sesel ek Lanmerik, ki in dekrir konman enn ki an bonn sante. Le de parti in osi diskit lo fason ki Lanmerik ek Sesel i kapab ed kanmarad. Madanm Zimmerman in dir ki i annan bon korperasyon ant lafors militer Lanmerik ek Sesel, espesyalman dan domenn maritim, kot le de parti pe kontribye pour asir sekirite lo lanmer. Excellent partners in the fight against piracy. The Seychelles have agreed to host a major military exercise coming up in February called Cutlass Express, where a number of East African militaries and the United States will come to the Seychelles to talk very much about safety and security on the coastal waters and how to cooperate and how to work together. We've talked about cooperation in the domain of human rights, and as well about democracy and how the example that the Seychelles has set with cohabitation, with dialogue, with exchanging and opening up spaces for dialogue can be worked on with other countries as well. Again, with the Vice President, we discussed a variety of different issues, from the areas of cooperation that we have and some areas of cooperation that we may be able to look at again. Very similar to what we discussed with the President, but one area that the Vice President is interested is environmental science and technology. And how is it that we can create a bridge between the United States and Seychelles through environmental science and technology? You have experts and scientists. How can we put them in touch with experts and scientists in the United States? What areas of science and technology where the Seychelles excels in can be exported, can be part of the economy, and how can the United States assist in that? Vis Prezidan Vincent Meriton ti osi rankontre nouvo anbasader Filipin pour Sesel, Uriel Garibay, apremidi. Sa i swiv vizit ki ti fer yer kot Prezidan Faure. Nouvo anbasader Filipin pou baze Nairobi, Kenya. Minis responsab pour prizon, Madanm Macsuzy Mondon, in fer resorti ki bann fasilite e kondisyon bann prizonnyen Montagne Posée i kapab ganny amelyore si tou dimoun konsernen i travay ansanm. Minis dezinyen Macsuzy Mondon ti pe koz pandan en vizit ki ti fer prizon Montagne Posée, akonpannyen par lezot o zofisye dan gouvernman. I ti akonpannyen par Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, ek Sekreter Deta Reabilitasyon ek Drog, Dokter Patrick Herminie, kot zot ti vizit bann kaso ek sant lasante prizon Montagne Posée. Sa vizit ti en moman pour minis ek son delegasyon, an kontan bann zournalis, konnen ki mannyer lavi bann prizonnyen Montagne Posée i ete. Anndan Montagne Posée, i annan anviron 385 prizonnyen fanm ek zonm. Enn bann landrwa ki Minis Mondon ti al war kondisyon bann prizonnyen pour li menm, i en unit kot bann prizonnyen pli vilnerab i ganny mete, en landrwa ki fer en pe so e ler pa tro sirkil byen. Nou annan en pe larzan sa lannen pour nou kapab, kot nou ete dabor, esey vwar ki mannyer nou kapab amelyor sa bann lenfrastriktir ki nou annan, amelyor bann fasilite ki nou annan deza. E apre, anmenmtan osi, travay lo en nouvo plan pour lavenir. E definitivman, si a lavenir nou annan lide pour nou kapab met bann nouvo fasilite, nou bezwen fer sir ki nou planifye li byen e ki nou servi en model ki ava permet nou fer bann travay ki nou anvi fer dan en prizon. Kot unit bann madanm i annan 16 prizonnyen, parey bann zonm, mazorite dan prizon pour bann ka relye avek drog. Lotorite dan prizon i dir ki zot ranmas drog dan prizon toulezour. Sekreter Deta pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon, Dokter Patrick Herminie, i dir ki i annan en progranm reabilitasyon ki pou konmanse byento. Mon war ki lotorite prizon in met an plas bann sistenm ki pou anpes drog antre, zot in reasir nou ki preski toulezour zot pe tyonbo drog, e mon krwar i pe al byen. En lot landrwa ki Minis Mondon ti al vizite, i en sant lasante pour bann prizonnyen ki'n ganny konstri an deor prizon par bann prizonnyen li menm. Sa i pou fer ki bann zofisye lasante pou pli an sekirite. Sa klinik avan ti anndan kot bann prizonnyen zonm i ganny mete konmela. Minis Adam i dir ki bi sa klinik i pou asiste bann ka irzans ek bann lezot malad parey lafyev, latou. I pli konvenab pour bann travayer lasante, i permet zot swiv bann pasyan dan en fason pli sistematik, e osi pour bann pasyan, i donn zot en pti pe plis, parey nou dir, privacy. Zot kapab vwar bann dokter dan en fason en pe pli prive, e alor donn zot sa swen medikal ki zot swete. I annan 13 milyon roupi ki pou servi pour amelyor lezot fasilite dan prizon, parey bann fil otour prizon, rod nouvo gard, e en landrwa ki fouy lo dimoun ki pe antre dan prizon ki ankor pe konstri. Apre tou, sa bann dimoun isi dan prizon, i bann Seselwa. Nou pa la pour nou fer zot mizer, nou pa la pour nou fer zot martir. OK? Nou la pour nou look after zot. Zot in ganny en kondanasyon, zot in vin isi, nou travay avek zot, nou sey reabilit zot dan sosyete. So, sa ki nou fer isi. I pa premye vizit ministeryel ki ganny fer prizon, me i pli gro. Apre 3 mwan ki'n pran responsabilite prizon, Madanm Macsuzy Mondon in vin regarde ki lavi bann prizonnyen li menm Montagne Posée. Minis dezinyen ti osi ganny plis lenformasyon lo bann amelyorasyon ki pou annan dan prizon, tel ki separ bann prizonnyen ki ganny konsidere mwen danzere, amelyor bann fasilite rekreasyon e konstriksyon bann kaso izolasyon. I dir ki pour ki sa i arive dan lefitir, i en travay kot tou dimoun konsernen i bezwen travay ansanm. Mezir prekosyon ekstra pe ganny pran pour bann bato krwazyer ki vin Sesel. Avek risk maladi lapes ki ankor pe ravaz Madagaskar, bann bato pe ganny sirveye de pre. Lotorite Por Sesel avek Lotorite Lasante Piblik Sesel in fer sa deklarasyon la ki sezon bato krwazyer in konmanse isi. Bann bato krwazyer i souvandfwa fer letour larezyon e pas kot bann diferan zil. Madagaskar, maladi lapes i ankor la, alor sa i kapab poz en risk pour Sesel. Pour redwir risk ki sa maladi i transmet isi atraver bann bato krwazyer, i annan plizyer mezir prekosyon ki lotorite por pe pran. Sa lekip lasante ki travay dan por, zot pli vizilan ki zanmen pour asire ki zot idantifye tou bann dimoun ki bann por ki zot in pase avan zot ariv isi, e sa bann bato osi ki rotasyon zot in fer. Savedir travay in ganny anplifye pour asire ki de nouvo nou pli vizilan ki avan pour asire ki nou met tousala dan lord. I annan prosedir karantenn ki nou'n diskite, mon priye ki nou pa ariv sa nivo, akoz sankwa tou bann bato ki'n pas Madagaskar, ouswa ki annan lekipaz ki'n sorti Madagaskar abor, pou bezwen reste 7 zour lo mouyaz an deor. Sa pou anmenn en kantite lezot difikilte lozistik ki nou swete i pa arive. Ziska la, napa nanryen ki'n arive ki nesesit met en bato an karantenn. Bann touris ki pe retourn lo zot bato krwazyer apre en promnad an vil. En sours reveni pour pei, lannen pase bann bato krwazyer ti pas Sesel 30 fwa. Sa lannen, sa nonm i ekspekte ogmante pour vin 36 fwa. Sa sif ki lotorite por Sesel in dir pou ogmant lakantite touris par 30 000. Dapre lotorite por, i annan plizyer sa bann bato ki'n planifye zot larout depi 2 an avan, e i annan ki pe evite antre Madagaskar an se moman. Nou ki nou'n fer isi Sesel, nou'n anvoy en mesaz pour tou sa bann konpannyen bato, pour ofer zot posibilite ki zot kapab pas zour an plis Sesel, petet konsider si isi Victoria, swa lo mouyaz, swa ake, e osi Praslin, La Digue. Alor, sa i ava eparny en pe nesesite pour zot antre Madagaskar, ki apre vin sa problenm karantenn ki nou'n diskit longman avek tou nou bann partner e bann stakeholders. Malgre sa logmantasyon, lotorite por ek lotorite lasante piblik pe reasir manm piblik ki tou mezir prekosyon i an plas e i pa devret annan okenn risk pour pei. Parey in leka oparavan, lotorite lasante piblik i mont abor e enspekte tou bato ki antre dan pei. Parmi bann prekosyon ki zot pe ensiste ki sak bato i mentenir se bann rat guard. Sa i bann lenstriman ki met lo tou lakord ki atase ek bato ki anpes lera monte oubyen desann lo bato. Nou'n annan meeting avek bann shipping agent pour ki tou bato ki pe vini, sirtou krwazyer, pour rekonsidere. Pa vin Sesel pandan dernyen 7 zour ki zot in kit Madagaskar. Osi, pour rekonsidere oubyen pour pa anbark okenn pasaze pandan sa dernyen 7 zour ki sorti Madagaskar, nou pe demann zot pour anvoy nou en pre-arrival document. Lo pre-arrival document, i pou annan tou lalis pasaze ki lo bato, kan zot in anbarke, ki por ki zot in anbarke, e kaptenn i sinyen pour nou fer sir ki napa okenn pasaze ki'n anbark Madagaskar pandan sa dernyen 7 zour, e si zot pa abide tou sa bann mezir ki nou'n dir, nou pou met bato lo karantenn. Sezon bato krwazyer in konmanse la Oktob e ekspekte terminen an Avril lannen prosenn. Prosedir tender pour netwayaz diferan morso semen ek lans in ganny retar pour plizyer rezon. Se Minis Didier Doglé ki ti dir sa dan Lasanble Nasyonal yer, ler i ti pe reponn kestyon manm elekte pour distrik Takamaka, Paul Ernesta, an sa ki konsern retar ki task force pour tender bann lazans netwayaz in gannyen akoz ti sipoze tender sa bann kontra an Zen sa lannen. I annan en task force ki ti ganny formen boner sa lannen pour vann bann kontra ek bann kontrakter ki fer bann diferan netwayaz dan lakominote, parey bann ki netway semen ek batiman piblik, parey lekol ek klinik. Tender ti'n sipoze fer an Zen sa lannen, me sa task force in ganny en pe retar. Pandan Lasanble Nasyonal yer, Minis pour Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima, Msye Didier Doglé, ti donn bann rezon akoz in annan sa retar apre ki manm elekte pour distrik Takamaka, Msye Paul Ernesta, ti demann kestyon an sa ki konsern sa size. Minis Doglé i dir ki enn parmi bann rezon pour sa retar i ki i premye fwa ki gouvernman i fer tender netwayaz lo sa lanpler. Sa i nesesit bokou resers e konsiltasyon ant bann minister, departman e lazans pour etabli byen bann kriter seleksyon pour anpese ki bann pti kontrakter i ganny defavorize dan sa prosesis. Dezyenmman, in annan bokou travay konsiltatif ki'n ganny fer avek diferan lotorite ek minister, tel konman Departman Lanplwa, SENPA, Biro Attorney Zeneral, Guy Morel Institute, pour evantyelman donn training apropriye sa bann pti kontrakter. Trwazyenmman, nou'n bezwen fer sir ki bann ladministrasyon distrik zot ti'n byen enformen lo sa linisyativ e bann prosedir. Minis Dogley i dir ki task force responsab pour tender bann lazans netwayaz i anvizaze byento fer en konferans lapres pour anons prosedir, vann tender e osi organiz bann vizit dan bann distrik. Sa lenformasyon pou osi ganny pase kot tou DA ouswa administrasyon distrik atraver gouvernman lokal ki osi ganny reprezante dan task force. Imedyatman apre, nou pou al dan bann distrik pour eksplik spesifisite travay e apartir de la, tender pou ganny vann. Nou plan se pli tar le 15 Novanm sa lannen, tou tender pou'n fini ganny vann e sorti. Minis Dogley in osi dir ki bann pti antreprener pou ganny formasyon pour zot kapab partisipe e osi reisi pour ganny en kontra. Le 31 Oktob, Mardi prosen, lanons pou fer pour konmans vann bann kontra netwayaz. Lasanble in aprouv lamannman dan prozedlwa Lazans Nasyonal pour Lenformasyon, NISA. Sa lamannman ti prezante par Vis Prezidan Vincent Meriton, ki osi responsab portfolyo pour lenformasyon. Lazans Nasyonal pour Servis Lenformasyon, NISA, i en lazans komersyal gouvernman ki son bi prensipal i prodiksyon, piblikasyon e lavant zournal Nasyon. Premye lamannman ki Vis Prezidan Vincent Meriton ti prezante ti provizyon pour formaliz pos Depite Sef Egzekitiv. Pozisyon Depite Sef Egzekitiv in egziste kot NISA depi 2014, malgre ki i pa'n formelman dan lalwa NISA. Dezyenm lamannman ki Vis Prezidan Meriton ti prezante ti pour ki lakantite manm board NISA i ogmante sorti senk pour vin set. Sa pou enkli en chairman e vis chairman ki pou ganny apwente par Prezidan Larepiblik lo rekomandasyon Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel. Fodre mon fer resorti ki NISA pa enn sa bann lorganizasyon parey SBC, kot lapwentman chairperson avek vis chairperson i devret absoliman ganny fer par Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel. Nou pe propoz sa lapros anliny avek nouvo fason fer keksoz, pour nou kontinyen annan plis latransparans dan lapwentman bann manm board, sirtou kot i konsern bann lazans ki tous lenformasyon. Anliny avek sa, Prezidan pou osi apwent sa senk lezot manm propoze par bann lenstans swivan: Lasosyasyon bann Pratikan Medya Sesel, Biro Prokirer Zeneral, SEPS, platform ki angaz bann sitwayen Sesel, Departman Lenformasyon avek Liniversite Sesel. En lot provizyon ki pe ganny azoute se pour met bann kriter dan en fason kler ki pou kapab kalifye en endividi pour pozisyon chairman e vis chairman board NISA. Pou osi annan en lalis kriter ki pou fer en endividi pa kalifye pour vin en manm sa board. Trwazyenm lamannman ki Msye Meriton in propoze se ki lakantite letan ki en manm i asiz lo board NISA i ogmante sorti 2 an pour vin 5 an. E katriyenm e dernyen lamannman ki'n ganny propoze se lapwentman CEO e depite CEO NISA, kot se board sa lazans ki pou responsab pour fer rekomandasyon avek Prezidan Larepiblik lo lapwentman sa de pos. Apre ki Vis Prezidan Meriton ti'n prezant sa bann lamannman dan lalwa NISA, serten manm ti entervenir pour debat lo sa prozedlwa. Mon pa konnen si i annan touzour en rol pour NISA dan Sesel 2017. Mon'n lontan en dimoun ki'n krwar ki avek proliferasyon medya, sirtou medya ekri, nou nepli bezwen, konman en nasyon, annan en zournal Seychelles Nation ki vin portparol gouvernman. I en rol enportan ki mon krwar mwan ki napa okenn medya prive ki pou kapab zwe sa. Ler ou get dan pei ozordi, tou sa bann lezot medya prive i en kote. I en kote e zot bias, telman bias, zot rakont fransman en kantite keksoz ki pa korek. E mwan mon krwar ki dan sa sans la, o pwennvi lenformasyon, NISA i annan en rol enportan. Sa nouvo board, li ki pou fer, i pou enhance ankor sa ki NISA pe fer, pou fer li pli byen. E mon krwar i annan serten Avan ki bann manm ti kapab vote, Bills Committee dan Lasanble Nasyonal ti a zot tour amenn sis lamannman avek sa prozedlwa. Lamannman se an relasyon pour fer sir pour dir nou'n sanz, nou'n propoz amannman dan seksyon 6(5), akoz ki mannyer seksyon 6(5) ti'n ganny drafte, e menm si i dir pour dir sak sa bann bodies i kapab propoz bann kandida, be ki mannyer i ti ete la, prezantman la, se ki Prezidan i kapab pran trwa, fer konmsi Biro Attorney Zeneral, Lasosyasyon Medya i donn trwa kandida, lot i donn trwa, i kapab pran tou le trwa from Lasosyasyon Medya e pran zis de from sa lot body, from en lot body. Savedir i ti kapab posibilite ki Prezidan i kapab dir, be mon pa pe pran okenn kandida from en lot body ki'n propoze. Nou le fer sir pour dir i kler pour dir Prezidan pou bezwen pran en kandida from sak sa bann body. Pour fer sir pour donn lentansyon the Act i ganny mete kler, ki napa okenn ambiguity, okenn room pour demen, pour donn en diferan lenterpretasyon. E ler ti'n ariv ler pour vote, 26 manm ti vot an faver lamannman dan prozedlwa NISA. Nou pas lo en nouvel ki nou ti lir pli boner. Sesel ek Moris in fer zot 12yenm sesyon komisyon konzwent sa semenn. Sa ti ganny fer dan kapital Moris, Port Louis. Sa komisyon i en platform kot le de pei diskit plizyer size korperasyon bilateral e dan sa enn rankont, bann size ti ledikasyon, lasante, teknolozi, kominikasyon, lenformasyon sosyal, prizon, lapolis e domenn legal. Delegasyon Sesel ti dirize par Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer, Manmzel Michelle Murray, e sa rankont ti'n fer de zour avan ki Prezidan Danny Faure i fer son premye vizit deta Moris, i kit pei demen. Manmzel Murray in dekrir sa rankont konman en sikse. Sa 12yenm edisyon, i vreman in etabli en roadmap ki nou kapab dir tre anbisye an term perspektiv partenarya, kolaborasyon ant Sesel ek Moris dan diferan sekter. So, nou'n agree vreman ki aktyelman nou pou fer pandan sa prosen 2 an pour devlop diferan sekter tou le de pei dan lentere tou le de pep. Par egzanp, dan ledikasyon, nou'n etabli ki mannyer nou pou fer bann recruitment bann teachers, akoz nou war ki annan en mankman o nivo teachers Sesel. Dan domenn lasante pour bann dokter, an term pour devlop kapasite dan diferan domenn, par egzanp pour prizon, an term donn kapasite bann diferan lenstitisyon, ANHRD par egzanp. Nou pou anmenn zot en reportaz pli detaye dan enn nou bann prosen bilten. E zis pour fer ou rapel ki Prezidan Faure i akonpannyen par Minis Zafer Lafanmir, Madanm Jeanne Siméon, Depite Speaker Lasanble Nasyonal, Msye Nicolas Prea, Manm Lasanble Nasyonal, Basil Hoareau, Chairman Lasanm Komers e Lendistri, Msye Oliver Bastienne, CEPS, Msye Jude Fred, e bann manm medya nasyonal. Lekol Au Cap Primer in organiz en aktivite pour promot bibliyotek e bann loter Seselwa alokazyon Lasemenn Bibliyotek. Sa aktivite ti fer dan prezans envite spesyal, oter Seselwa, Madanm Maggie Faure Vidot, e reprezantan lezot lekol dan rezyon Les. Byen bomaten, bann etidyan lekol Au Cap ansanm avek zot ansenyan ti'n ralye pour en rasanbleman spesyal. Sete direktris lekol Au Cap Primer, Madanm Merna Albert, ki ti lans sa seremoni avek tenm Connecting Communities and Cultures, oubyen Konekte kominote ek kiltir. Internet. Ki mannyer internet i anmenn nou pros ek lemonn. Sa seremoni ti kontinyen avek diferan aktivite pour promot bibliyotek e lir, tel ki poem. Every day in your life. I like the way a book feels. Sanson. E en pti dyalog par zanfan P3 sa lekol. Madanm Merna Albert, direktris lekol Au Cap, i dir ki sa aktivite i pou ed zanfan donn plis valer bann oter Seselwa. Mon krwar i bon ki nou konmans par se nou, fer nou zanfan konn nou loter Seselwa, konnen akoz nou ekri, ki lenportans nou ekri, nou'n aprann lir, nou'n aprann ekri, ki nou fer avek. E apartir de la, mon vwar ki zanfan prezan nou kapab ale apresye bann lezot liv. Envite spesyal sa aktivite, oter Seselwa Maggie Faure Vidot, ti ganny rekonpanse pandan sa seremoni. De etidyan sa lekol ki frekant bibliyotek souvan, i partaz zot lanmour pour lir. Mwan, mon ti kontan lir depi ler mon ti pe la, mon ti konmans avek ekri. Ler premye fwa mon ti zwenn library, ti annan bann liv enteresan, mon ti konmans avek bann first graders. Mon ti konmanse, mon ti ale. Apre la, ozordi dan P5, mon la, mon konmans lir bann liv ki pli difisil, bann chapters. Mersi pour tou. E spesyalman mon paran ki ankouraz mwan ki lir. Well, ler mon ti ankor pti, mon konmans lir dan mon lavi, mon manman. Mon manman in ed mwan pour mon lir depi ler pti. E ler mon konmans aprann bokou mo enteresan, mon konmans vin la dan sa library. Ek Miss Sandra, in aprann mwan lir, ziska ler mon vin en dimoun spesyal, en pure reader. Aktivite ti termin avek en legzibisyon byen sarze dan bibliyotek sa lekol, kot bann envite e etidyan ti ganny sans vizite. Litilizasyon langaz Kreol dan servis piblik ti size en latelye asiste par en group administrater ek lezot zofisye distrik. Sa latelye organize par Lenstiti Kreol Sesel ti fer dan Sant Konferans Enternasyonal konman enn bann aktivite pour komemor Festival Kreol. Dan bann biro ladministrasyon distrik, i enn bann landrwa ki langaz Kreol i ganny servi plis pour kominik avek piblik. Laplipar ditan, i rar pour vwar okenn form an Kreol ki piblik i kapab ranpli pour ganny serten servis. Alors, i enn bann rezon ki en latelye in fer pour sansibiliz bann travayer administrasyon distrik ki travay pros avek bann dimoun dan lakominote pour promouvwar lalang Kreol. Sef Egzekitif pour Lenstiti Kreol Sesel, Madanm Marie Flora Ben David, i dir ki sa latelye i pou ed sa bann travayer dan zot louvraz. E sa formasyon ozordi, se pour ekip zot osi, pour donn zot en pe bagaz, bagaz lengwistik, sosyolengwistik, politik, sosyopolitik, pour zot kapab, letan zot al lo teren, omwen la nou kapab dir, pour dir, be madanm ti donn mwan en pe bagaz, ki swa lengwistik, sosyolengwistik, politik lengwistik. Prezan mon santi mwan mon bokou pli for pour mwan al lo teren, pour mwan al konvenk pep Seselwa vizavi benefis lalang Kreol dan zot lavi toulezour. Ladministrater distrik pour Beau Vallon, Madanm Denise Clarisse, i dir ki itilizasyon Kreol dan son louvraz i tre enportan. I vre ki nou, an term nou kominikasyon, i al partou. Me selman letan ou pe gete, ou pe annan en piblik kot ou, menm si en dokiman i prezant an Angle, ou pe bezwen annan sa bout Kreol. E Kreol i enportan, akoz i permet ou kapab pli byen eksprim ou lekor, annan sa sans kominikasyon, parey ou pe dir, ou pli lib. Me selman letan ou ariv lo kote rapor, lo kote kominikasyon, ou pe fer li an Angle. Ankor petet i depan lodyans ki nou travay avek. Akoz nou konman ladministrater distrik, nou bann dimoun i konmans dan nou lakominote, apre i al partou, i dekoule dan tou bann minister. Ladministrater distrik pour Ile Perseverance 2, Madanm Fariziane Lika, i osi dakor ki Kreol i esansyel pour son louvraz, vi ki i en zouti ki fasilit kominikasyon. I enportan ki nou fer dimoun konpran la kot nou, ki pa al anmenn son form deor pour nenport ki, pour li al demann en led pour ranpli, epi dimoun pou mars avek son nouvel, avek son pti lenformasyon. So, i enportan pour nou, ladministrater distrik, premye konpran ki nou langaz Kreol i enportan e met li an pratik avek nou popilasyon e nou kous dimoun ki vin kot nou dan biro. I ankor en gro konsern langaz Kreol dan servis piblik, akoz laplipar bann form, ki bann laplikasyon, tousala ankor pe ganny fer an Angle. Me selman en keksoz ki'n ganny resorti ki mon byen apresye, lo nivo Minister Lasante, nou enn bann minister ki'n ganny felisite, akoz nou pe servi byen nou lalang Kreol pour nou edik nou pep, sirtou atraver nou bann poster. Organizater sa latelye i dir ki zot pou kontinyen organiz bann latelye parey pour bann lezot travayer ki travay pros avek piblik pour relev stati Kreol dan zot travay. Lapolis in raporte ki en zonm ki ti ganny arete yer apremidi konman enn bann sispe dan ka lanmor Msye Simon Esparon in ganny anmennen ankour ozordi apremidi e lakour in rimann li pour 10 zour ziska le 3 Novanm sa lannen, kan i pou repas ankour ankor. Msye Esparon ti ganny trouve mor kot son lakour Anse Fort Dimans granmaten. E lapolis in egalman raporte ki en lot zonm ki ti osi ganny arete yer, me sa fwa si dan sa ka met dife par ekspre oubyen arson ki ti arive Corgat Estate Dimans swar, in osi pas ankour ozordi apremidi e li osi lakour in remann li pour 10 zour ziska le 3 Novanm sa lannen kan i pou repas ankour. Antretan, lanket dan tou le de ka pe kontinyen. Azan NDEA in aret en mekanisyen aze 18 an yer Sweet Escort pour lofans trafik en drog kontrole. Sa mekanisyen i en zabitan Takamaka. I ti an posesyon anviron 67 gram drog ki zot soupsonnen ti kanabis konprese, osi byen ki 2100 roupi. Bann prosedir ti fer kot stasyon NDEA e en ka in ganny anrezistre kont li pour lakour. Vwala, sa ti nou bilten pour ozordi swar. Mersi pour swiv e bonswar.